Woi, abang nonen cangcinya babe, jangan lupa tuh di subrek, like alias like, komen, dan share dah sebanyak-banyaknya biar kita tambah semangat bikin videonya. Hah, tapi jangan lupa pukul loncengnya biar update terus video-video terbaru kita. Hah, salam wadidaw, wadidaw. Hai, aduh. Bang Gigi sama Bang Endel. Makan apa tuh, Neng? Makan kue lah, masa makan batu. Itu bocah kok manggil gua jaga gigi aja sih. Gigi lu makannya taro. Emang gigi gua? Gigi keluar semua kayak susrum. Neng ini apa kabar? Baik. Ini cakep banget sih, cantik bener. Iyalah, anak siapa dulu? Anak siapa dulu? Iya, emang anak lo pada bonges. Lantas dan jelek-jelek gua. Ya memang gak jelek, mau jelek. Ya bang, mana itu? Ya, ini makan apa sih? Makan kue. Iya, pasti rasanya manis ya? Iyalah manis. Lu belum pernah makan gituan lo? Lihat aja baru. Ada susunya ya? Ada. Pakai bedak itu kue. Itu bukannya bedak. Apa? Itu namanya gula yang tabur. Ngomong apa dari tadi? Gula. Iya, ini nanya kagak benggah banget. Neng, Om Cablak perutnya kempes banget ini. Ya, katanya gua. Om Cablak mau sama Bang Endul. Mau dong, asik dibagi. Katanya kak, bocah kecil-kecil gak paham. Cerdas nih bocah. Ya mau. Dibagi kita bilang. Ya. Tapi bohong. Ya. Bocah kecil-kecil pakai nipu lagi. Lagi lapar ditipu gua. Aduh, asik. Masih banget kita. Belum makan ini kita. Lu makan? Makan dari mana? Pantes muka lu, muka lu kisut apa sih kayak nebo kering? Muka lapar. Aduh deh. Siapa ini ya yang mana ini ya nyari empan kita? Empan namanya kambing empan. Ya biar gua beisi. Ah, orang-orang suka ribet juga malah duit lagi langka ini. Lockdown, Blak. Hah? Lockdown. Lockdown. Sekarang lagi zamannya corona bin COVID-19. Bujuk. Corona sama corona jangan pakai bin. Emang nama orang pakai bin? Gara-gara corona bini gua kagak salin lebaran. Bini lu kagak salin bukan gara-gara corona, emang lu kagak gablek duit, PA. Lu kagak ngerti maksud gua. Maksud lu? Gua lebaran kagak salin bini, bini gua itu juga. Itu berganti. Kagak dia buang nasi apa ini? Orang gila buang nasi, lu mau makan nasi bekas? Kalau nggak punya duit ini gua. Itu tenang ada. Ada di lo? Di warung. Di lo? Kagak. Suek banget lu. Ih, di warung mah ada. Kucek dong. No? Ngapain? Mau berani punya duit dah. Berani punya duit dah. Ngapain lu pada pusing-pusing amat? Hah? Ngapain lu? Pakai nanya pada ngapain? Apa? Lu senang banget Romeo lu. Kemarin gapleh mana bekas ronda nih? Yang mikirin gapleh nasi, gue lapar banget. Nasi, gue lapar. Nasi. Gue sama lapar juga. Dari muka yang ketahuan lapar. Lapar gue juga sama lapar. Bisa. Lu pindahin ini ya? Pakai pindah-pindahin ini ke sini nih. Kalau dia lu Bandung. Ya bukan lu pakai dipindahin ini. Sekarang pindah nyari solusi bagaimana nih kita lapar bertiga. Ya kudu makan. Madang. Gue beli. Lu ngapain? Gue punya duit tadi kayak. Oh, patungan. Nah, inisiatif berarti ini. Berarti nggak 4.000, Bro. Nasi 10.000 sebungkus. Iya. Lu berarti ada. Masih kurang 6.000 nih. Gua ada goceng. Tuh. Kurang 1.000. Kumpulin. Kurang 1.000 nih. Nah, lu punya. Ada gue emang duit 1.000-nya ini kayak. Amat sebelah. Sini gue berhitung. Ini duit 1.000 juga bekas ngerikin mak gue tadi. Buset, kayak gue balas mah tuh. Pantes minyak mulu. 5.000. 7.000. 9.000. 10. Nah, sekarang begini. Beli nasi. Beli nasi paketan 10.000. Terserah mau pakai sayurnya apa juga. Gua kan ngasih gedean. Iya. Gua nungguin di sini. Iya. Si kucing kasih 4.000. Iya. Nungguin di sini. Nah. Nah, ling 1.000, ling pergi. Nah. Patokan dikitan lo. Dikitan, ling berangkat. Ya apa-apa, yang penting mah gua kenyang. Yang penting mah lauknya banyakin, nasi banyakin. Buset, hang juga bohong. Di 10.000. Kan kita paketan ini. Udah ngomong ntar dia ajan lohor nih, gua pengen malam-malam. Tungguin ya. Tungguin. Warung perapatan murah, Bro. Ya, tenang. Ya untung lu datang jadi juga gua madang. Nggak 4.000 dulu duit gua. Kita tungguin sini ah. Tapi warung hijau juga kan. Mana ini ya? Di dasar mah ada gelasnya kagak. Lah kan gua perlu kokok. Lama amat bocah ya, setonggar. Buset, sablak. Gua mau curiga sama dia. Gua parahin dulu. Jangan diparahin dulu, lu sabar. Udah ngasih duit 1.000. Suruh nunggu, suruh beli lama banget, jangan makan pinggir jalan sama dia. Jangan-jangan kita kerjain berdua nih. Ah, gua bocah mau ngerjain gua lagi baik dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panjang gigi ini bocah. Panjang umurnya. Baru gua sebut-sebut. Wadidaw. Udah gelar. Tuh. Pinter lu carian. Lagi nyuruh ini. Lu naik ke tengah. Apa yang beli? Ya kuatar gue dah. Nah, lu kan yang beli. Nah, Pokoknya hari ini kita makan kecil. makan besar. Kan bertiga jadi Oh, iya. kecil. Yang buka. Bujuk gurih benar gurih. Pepes ikan mas magemol. Wah, cocok itu kedoyanan gua. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Tar dulu. Lu ngapa sih? Tar dulu kita pakai aturan. Aturan yang mana sih Bang Madang? Dul. Kan ini duit banyak urunan. Patungan. Patungan. Nah. Lu ngasih duit berapa duit? 4.000. 4.000. 1, 2, 3, 4. Berarti 4 jari. Gua makan pakai 4 jari. 4 jari. Gua berapa duit? Lu inget nggak? Goceng 5.000. 5.000. 1, 2, 3, 4, 5. 5 jari gua. Lo? 1.000. 1.000. Wayahnya kudu nurut. 1 jari. Aturan dari mana sih? Kalau timbang makan doang cukup pakai atur-aturan. Aturan Udah ini. cogro. Ish, komitmen kita, komitmen sebagai teman. Aturan yang duitnya gedean. Gua setuju gua. Setuju gua mah. Udah bismillahirrahmanirrahim. Gua 5 jari. Gua 4 jari. Gua liatin jari lo. Oh, 4 tuh, 2. Iya, gua 5. Bismillahirrahmanirrahim. Gua banget. Boleh dong. Kenapa sih, Dul? Belum resto nih kan, belum empuk. Besok. Belum resto. Udah aku boleh, Dul. Makanya belak jangan makan main dari nasi. Dan mas. Lu mah enak banget lu 4 jari kena. Lu Emang apa sih? Lu 5 jari ini sekarang. Lapar nangis ada nangis lu. Lu ada nangis. Peraturan deh kok. Pakai kan lu kagak tahu peraturan lu. Lu enak 5 jari lu 4 jari lu gua sih. Ya kan 1.000 lah.